Tere päevast kõigile! Tänan eelkõnelejat, et tegelikult ju dermatoloogia alus on ikkagi naha lööbe elementid, aga mõnikord on vaja seda diagnoosi võtit ikkagi otsida kuskilt mujalt. Ja meid aitavad tegelikult naha derivaadid, juuksed, küüned, limaskest. Ja tegelikult tänase ettekande mõte ongi pigem natukene panna teid mõtlema seda diferentsiaaldiagnostilist poolt, et kui te näete küüsi ja keelt, et mis selle taga võiks olla, sest natukene ekslikult see pealkiri on küll nagu ainult viis haigust küünel ja keelel, aga teid ootab ees pool tundi väga paljusid slaide ja pilte. Kui te nüüd vaatate selle mehe käsi, siis võib-olla naha pealt seal suurt ei paista, aga küünevallid on natukene turses ja see on tinginud ka vasaku käe pöidla küüne lahti tulemise. Näete seal proksimaalses osas, ma ei tea, kui hästi te sinna kaugele näete, kahjuks siin ei ole võimalik neid ees neid tulesid maha võtta. Et seal on tegelikult proksimaalselt on küüs lahti tulnud, me nimetame seda onühomateesiks. Sellist muutust me näeme loomulikult peale traumat, kui küüs ei saa korralikult kasvada, peale viirushaigusi näiteks, aga ka näiteks peale kemoterapia kuure inimestel, et lihtsalt küüs korralikult ei kasva, seal tuleb väikene paus küüne normaalses kasvus ja siis küüs lööb proksimaalselt lahti. Selle inimese küünte järgi saab ka väga palju muud välja lugeda. Küüned on valged, me nimetame seda leukonühjaks. Sellel mehel oli tegelikult ka neerupuudulikkus ja kui vaadata, siis see küüne kuju on ka natukene kumer. Seal on tegelikult algavad nimetatud hipokraatese küüned ehk kompküüned. Sellel mehel on ka krooniline obstruktiivne kopsuhaigus. Ja kui vaadata seal nüüd vasaku käe neljandat sõrme, siis näete natukene kollakas pruunikat ala. Seal on onühholüüs, ehk siis distaalses osas on küüs lahti löönud ja see on omane psoriaasile näiteks, muulgas sellel mehel ka jalgadel on pustulaarne psoriaas. Juba nende küünte järgi me saame väga palju teada, muuhulgas ka sellest, et see mees on suitsetaja, parema käe, nimetis sõrm on kollane. Nii et kui me naha peal midagi ei näe, siis mõnikord on meil abi küüntest. Küüned kasvavad väga aeglaselt. Et sõrmeküüned umbes 3 mm kuus, varbaküüned pole aeglasemalt. Ja suures joones, kui nüüd mingit ravi üldse küüntele teha, siis ei tasu kiirete efekti oodata, sest varbaküüned kasvavad välja kuskil 1,5 aasta jooksul, sõrmeküüned sõltuvalt inimesest 9-12 kuu jooksul. Mida noorem inimene, seda kiiremini. Muuhulgas näiteks kasvavad kiiremini parema käe nimetis sõrmeküüned, ja suvisel perioodil. Nii et kui mingid ravid teha, siis kõige kiiremat efekti on oodata siis, kui suvi on tulemas. Küünekasv saab alguse sealt küünemaatriksi piirkonnast. Siin on näha nüüd see külg vaates, et tegelikult küüs moodustub kahest osast, et üks osa tekib siit ventraalne pool ja teine pool dorsaalselt. Ja see, et küüs normaalseks saaks kasvada ja need kaks poolt saaks oma vahel paraleelselt ilusasti kokku, on hästi oluline, et selle piirkonnas ei oleks mingit traumatega põletiku. Ja selle eest kaitseb meid tegelikult selline kutiikul, väike nahakene, mis siin küüntel on. Nii et meie nahaarstidena üldse ei sooviks, et inimesed seda ise mehaaniliselt seal teemaldaks. Nüüd tänapäeval on hästi populaarne keelküüsi kasutada ja sellist liikset maniküüri teha, aga tegelikult sellega me võtame sellise kaitse siit küünelt ära, nii et kergemini tekivad küünevalli põletikud ja siit võib lisaks sellele paronühjale, sinna võid erinevaid baktereid ja seeni sealt sisse minna ja põhjustada siis ägeda küünevalli põletiku. Kõige sagedasem küünehaigus on küüneseenhaigus, ehk on onühomikoos. Et tegelikult nüüd viimasel ajal ei ole uuritud, kui palju Eestis seda võiks olla, aga üle 10 aasta tagasi doktor Karelson kliinikumist tegi ühe uuringu, kus keskelt läbi võiks Eesti inimestel olla 8% seenhaigust, kas siis küüntel, varbaküüntel,
eriti. Ja üle 50%, üle 70-aastastel seda küüneseenhaigust esineb. Kõige sagedamini on arvatud esimese ja viienda varba küüned ja küüneseenhaigusel on just omane, et see kahjustus ei ole kõikidel küüntel. Suhteliselt sageline me näeme seda, et kõik küüned on peaaegu kahjustunud, aga üks küüs on täiesti ilus ja korras. Et kui selline olukord on, siis me esmajoones ei mõtle mingisugusele süsteemsele haigusele. Et see on selline klassikaline omapära on ühomükoosi korral. Et loomulikult, kui on varbavahed katki, seenhaigus on silenahal, kui on olnud küünel trauma, siis kergemini see seenhaigus ka sinna küünde tuleb. Kõige sagedasem on ühomükoosi tekitaja on Trichophyton rubrum, et siis üldse dermatofüüdid on esmajoones siis patogeenid. Küll on ka viimasel ajal eriti immuunpuudulikkusega patsientidel mitte dermatofüüdidest tingitud seenhaigust. Ja selle diagnoosil on hästi oluline just, et kui me juhuslikult leiame sealt fusaariumi või skopulariopsise kandida, et see võib olla lihtsalt kolonisatsioon, see kohe ei tähenda, et see on süüdi selle küüne deformeerumises. Kõige sagedasem küüneseenhaiguse vorm on distaalne, lateraalne, subunguaalne on ihomykoos. Et kui küüneserv on katki, siis on ja see lahtine osa annab siis head eeltingimused selleks, et see seen saab sealt küüneservast hakata kasvama. Siin tegelikult on hästi näha sellist ebaühtlast kollasust ja see on isegi natukene nagu selline päikese kollane, kui te siit vaatate. Ja selle servas on hästi näha, kuidas see tasapisi tunnelitena see seen hakkab kasvama distaalsest osast proksimaalsemale. Teine vorm on valge superfitsiaalne on ühomykoos. Tegelikult küüntel on üle 100 kihi ja see variant on siis ainult küüne pindmistes kihtides. Et kui mehaaniliselt saaks seda kollast või seda kahjustunud osaselt palju eemaldada, siis tegelikult isegi paikse raviga võib selline küüneseenhaigus paraneda. Järgmine variant on proksimaalne subunguaalne on ihomykoos. Et seda võib näha HIV-positiivseltel või siis üldse immuunpuudulikkusega patsientidel. Et üldiselt ikkagi meie see kaitsev kutiikul, mis ma seal enne näitasin teile, hoiab selle eest ära, et see seenhaigus ei saa alguse siis seal proksimaalsest osast. Aga mõnikord, kui immuunsüsteem on nõrk, siis see seen võib hakata ka arenema proksimaalses küüneosas. Kandida küüneseenhaiguse tekitajana võiks tulla mõttesse siis, kui küünevallid on ka haaratud. Et nagu siingi on hästi näha, et tegelikult küünevallid on turses, see kaitsev kutiikul on sealt kadunud ja see siis tegelikult soodustabki selle küüneseenhaiguse teket ja see vorm võib tõesti küüned teha hästi väikeseks ja düstroofiliseks. Iga kord, kui ükskõik missugune küünemuutus on, et alati peaks välistama seenhaiguse. Ja kui inimene näiteks tuleb vastuvõtule ja näitab kätel sõrmeküüne muutust, siis alati küsida, kas varbaküüntel ka midagi on, kas varbavahed on korras, sest väga sageli, nagu ka eelkõneleja rääkis, et kui on kätel seenhaigus, siis suure tõenäosusega see on alguse saanud jalgadelt. Tegelikult diagnostikas on väga palju edasi mindud. Me kasutame nüüd juba PCR-meetodid, ehk siis me saame vastuse nädala ajaga. Probleem on muidugi selles, et enne ravi alustada ei saa, kui see test on tehtud ja see test on näidanud, et seal seen on. Et see natukene võib-olla piirab perearstidel selle küüneseene ravi, aga näiteks Soomes teevad seda ravi ka perearstid. Kui on väike küünekahjustus, siis võiks ikkagi alustada paiksete seenevastaste preparaatidega. Käsimüügis on erinevaid selliseid keratolüütilisi preparaate, mis seda paksu küünt teevad õhemaks ja millel on ka fungistaatiline toime, näiteks naftifiin. Retseptiga on võimalik määrata amolorfiin lakki, mida saab siis 1-2 korda nädalas ainult peale panna ja see on patsientide jaoks väga mugav. Loomulikult ravi on väga pikk, et kui nüüd paikse raviga alustada, siis efekti ei tasu oodata enne poolt aastat. Hiljuti on Eestis jälle tagasi ka Ciclopirox toimeainena, et seda tegelikult peetakse kõige efektiivsemaks paikseks raviks, see on retseptiravim. Kord päevast tuleb panna küüne peale ja küünt ümbritsevale nahale. Aga kui küüs on väga paks, siis üks kõik, mis isegi kui suukaudselt ravimit saada, siis see seene ravi efektiivsus on väga madal. Et tuleks ikkagi kas mehaaniliselt tangidega
või viilidega see paks kahjustunud küüne osa eemaldada. Viimasel ajal on hästi palju räägitud ka küüneseene ravis laserist, aga tegelikult ühtegi sellist tõenduspõhist head artiklit ei ole olnud, mis laseks seda soovitada, kuigi näiteks Ameerikas väga laialdaselt seda kasutatakse. Põhimõte on see, et lihtsalt seen ei kannata kõrget temperatuuri ja laseriga siis tehakse selline fotolüüs selles piirkonnas ja vähesel määral see ikkagi seda küüneseene aktiivsust pärsib. Süsteemsetest ravidest on kaks põhilist ravimit, terbinafiin ja itrakonasool. Terbinafiini peetakse kõige efektiivsemaks. Seda võetakse üks tablett päevas ja ravi on vähemalt 3 kuud. See sõltub loomulikult sellest, kui paks küüneplaat on. Kui ma siia alla olen pannud, et sulgudesse kuni 12 kuud seda seeneravi, siis see on tõesti ainult äärmuslikel juhtudel, immuunpuudulikkusega patsientidel, võibolla kui seda flukonasooli kasutatakse, mis tegelikult on off-label ja seda me niimoodi reaalselt igapäevaselt ei kasuta. Itrakonasooli saab kasutada nii pulsravina, et võetakse väga suures annuses, 2 kapslit hommikul, 2 õhtul nädal aega või siis ühtlaselt iga päev 2 kapslit. See viimane variant on efektiivsem, aga oluliselt kallim. Kui nüüd neid seeneravi kirjutada, siis kindlasti on hea perearstidel teada neid kõrvaltoimeid ja riske. Et õnneks nüüd viimasel ajal on paljude süsteemidega juba liitunud ka see võimalus vaadata ravimite vahelisi interaktsioone. Et tegelikult teitsa tavaline terbinafiin reageerib nii beta-blokaatorite, statiinidega, erinevate kemoterapeutikumikutega, nii et see tuleb alati arvesse võtta. Seda enam, et suur risk hepatotoksilisusele on olemas. Nii või teisiti. Enne ravi me vaatame vereanalüüsid, ravi ajal samuti jälgime. Kuigi viimased uuringud on sinna poole, et see risk ikkagi maksakahjustuse tekkeks on väga väike ja võibolla tulevikus seda jälgitakse harvem. Itrakonasool ei ole nii efektiivne. Selle põhiliseks vastunäidustuseks on raske kardiovaskulaarne puudulikkus ja itrakonasool käib jah sütokroomide kaudu ja annab väga palju interaktsioone näiteks prostata ravimitega. Kui nüüd see küüneseenhaigus tuleb mõttesse, siis alati võiks mõelda ka tegelikult sellele, et inimesed loomulikult pöörduvad meie poole väga palju just selle hirmuga, et neil on seenehaigus, aga sageli, eriti noortel inimestel, selle taga on lihtsalt, kas on ebamugavad jalanõud või liigne selline trauma, eriti naistel, näiteks see ülemine kollane pilt. Siin on näha, et see küüs on paksenenud, siin on näha selliseid ristijoodi, mis tegelikult, nagu ma enne näitasin, ei ole omased seenhaigusele. Et seenhaigus hakkab pigem nagu pikijoontega seal levima, mitte ristijoontega. Ja mõnikord ma näen inimestel, kes käivad näiteks maratoni jooksmas, et täpselt, et mis kuu tagant ta seda on teinud, et seal tekib selline väike vagu sinna küüne siis selgelt nähtavale. See alumine pilt, mis siin on, et väga markantne juht, hea näide sellest, et kui üks haigus on, ei tähenda, et teist haigust ei ole. See on üks Downi sündroomiga noor naine, kellel tegelikult olid kroonilised sügelised, norra sügelised, lisaks psoriaas ja sellest küünest kasvas ka trichophyton rubrum. Nii et selline, kui üks haigus ei välista teist. Psoriaas, nagu eelkõne näitas juba neid lööbelementide klassikaliste naastudena, avaldub küündel sageli siis, kui on kahjustunud liigesed. Et kui te esimest pilti mäletate, siis suhteliselt liigese lähedale see küüne tekke piirkond ulatub, nii et kui liigeses on mingi põletik, siis küüs ei saa normaalselt moodustuda ja siis tegelikult kas küüs pakseneb või nagu siin hästi siin pildil on näha ka, et siin on olnud tegelikult psoriaatriit ja need küüned on muutunud, et klassikaliseks sümptomiks on just see on üholüüs, et küüs lööb siit distaalsest osast lahti, siia tekib õlilaigu fenomon, näete nagu siin oranji värvusega ja sageli on mitmed küüned ikkagi haaratud. Ülemine pilt võiks ju olla tegelikult täiesti klassikaline seenhaigus, aga sellel mehel on korduvalt võetud ka seeneproove, mis on jäänud negatiivselt, see on psoriaas. Üheks patognoomiliseks tunnuseks on ka pitting, ehk siis nagu pinmiselt väikesed lõhed, mis siin on hästi nähtavad, et kui on ikkagi mitmel küünel selline muutus, siis mõeldab psoriaasi peale.
lamelihen on sellepärast hästi tähtis õigel ajal avastada, et ta tegelikult potentsiaalselt võib põhjustada küüne täieliku kao. Et kui on näha, et tekivad sellised risti vaod, küüs läheb väikeseks, põletikuliseks, siis tuleb kiiresti asuda ravima. Nagu selle pildi pealt on näha, et siit juba osaliselt on tekinud pterüügiom, ehk siis selline tiibkile, küüs hakkab juba hävinema ja see kindlasti vajab kiiret vahele sekkumist, kas siis süstitakse sinna hormooni, võetakse suukaudseid ravimeid, kuigi see ravi ei ole kerge. Et ta allub väga halvasti ravile, aga päris niimoodi kõrvalt vaatajaks ka sellisel juhul jääda ei tohiks. Et aina rohkem nii psoriaasikorral kui lameda liheni puhul kasutatakse bioloogilisi ravimeid ja tegelikult need on ka küünemuutuste ravil kõige efektiivsemad. Väga sarnane pilt lihenile võib olla trahonüühia korral. Eriti lastel võib justkui tunduda, et kõik sõrme ja varba küüned oleks liivapaberimoodi karedad. Et see on tegelikult täiesti süütu healoomuline muutus ja siin on näha ka, et tegelikult küüneplaat ei ole väiksemaks jäänud ega muutunud ja ei ole kuskilt paista, et see tiibkile kuskilt hakkaks kasvama. Seda võib olla atoopilise ekseemi puhul, areata alopeetse puhul, psoriaasi lamedaliheni puhul samamoodi. Kui laps selliste küntega tuleb, siis me alati vaatame ka, et peanahal just ei oleks neid koldelist juuste välja langemist. Haprad küüned on sage põhjus, mis muu hulgas nahaarsti vastuvõtul välja tuleb, kui tullakse mingisugust muud haigust kontrollima. Tegelikult inimesed arvavad, et see on nüüd mingisugune vitamiinipuudus või on seesmine haigus, aga tegelikult selle taga on puhtalt veega kokkupuude. Kui te võtate ühe väikese puutüki, viskate ta vette, ta pundub seal ja kui see pärast uuesti sealt veest välja võtta, siis ta pudeneb. Ja samamoodi tegelikult küünega ka toimub. Et see võib erinevat pidi väljenduda, kas siis on üholüüsina, ehk siis see distaalne osa tuleb siit lahti või tekivad siia väikesed sellised nagu küüne alla õhu mullikesed, mis teevad selle küüne selliseks rabedaks või siis hästi klassikaline on nüüd sinne kihiline lõhestumine nagu siin on näha. Et põhiline on siis ikkagi see niiskuse kadu sellelt küünelt, et arvatakse, et ikkagi isegi küünest kaotab rohkem niiskust kui nahalt näiteks, kui käsi vees on. Ja kui muidugi sellised haprad küüned on, et siis tuleks kaitsekindaid kodutöödel kasutada, et see on põhiline mure naistel. Ja mitte kasutada siis neid selliseid tugevaid nõudepesuvahendeid, käsipesta õli, seepide õli, kreemidega ja kuigi siin on nüüd küsimärkina pandud need vitamiinid, siis tegelikult tõenduspõhisus nendel puudub, aga noh, inimesed on öelnud subjektiivselt, et on saanud abi, kui on võtnud natuke need sinki juurde, aga see ei ole kindlasti tõenduspõhine. Ja üks asi ka, mida inimesed valesti teevad, et sellised küüned apraks lähevad, nad liiga palju viilivad seda küünt. Küünel on 100 kihti ja kui me seda ühte ja teistpidi seal viiliga õrume, siis see tegelikult soodustabki seda kihistumist sealt otsast. Ja kui see küüs lööb lahti sealt servast, siis sinna alla võib tegelikult ka pseudomoonas kolonisatsioonina tulla ja need küüned võivad päris roheliseks minna. Et seda sinna alla siis mõnikord lastaks natuke antiseptikumi ja puhastatud seda küüne alustaga mitte liiga sügavalt. Natukene sarnane esimese pildiga, see on ühomad ees, kus proksimaalses osas küüs lööb lahti. Seda usun, et perearstid näevad viirushaiguste puhul, koksaki viirus näiteks, käe, jala ja suutõbi. Et kui sellest on paar nädalat möödas, siis võib üks laps tulla vastuvõtule ja ema on ära ehmatanud, et kõik küüned tulevad pealt ära. Lihtsalt ägeda haiguse puhul küüne kasv peatub ja siis kui uuesti jälle see endine tempo saavutatakse, siis tekib väikene selline ebakõla nende erinevate kihtide vahel ja küüs lööbki niimoodi lahti, aga see paraneb väga hästi ära. Lihtsalt võib pehmendava kreemiga aidata kaasa, et just valusalt see küüsselt lahti ei tuleks. Tornküüned, mida aina sagedamini me näeme, et siia loomulikult võib seenhaigus kergemini külge hakata, aga põhipõhjuseks ikkagi peetakse osteoartroosi, et naised, kes on kõrge kontsakingadega käinud, et kui see liiges on kurnatud, siis ka nendel inimestel võib rohkem olla seda tornküünt, et selle muud ei ole teha, kui lihtsalt oma jalanud vaadata üle, pehmendada seda küüneplaati, on olemas nüüd sellised spetsiaalsed traadid ka, mis seda serva üles pingutavad ja mõnikord kirurgid ka siis neid servasid niimoodi lõikavad, et inimestel ei oleks valus. Sellist muutust, usun, et olete ka kohanud,
et küüne keskele tekivad ristijooned paralleelselt ja see ei ole mingi tõsise haiguse tagajärg, et see on lihtsalt see harjumus, kui natukene mingi küüne peale tuleb väikene kare koht, inimesed hakkavad kogu aeg seda katsuma ja see kogu aeg ainult süveneb. Et kui ma seda inimesele ütlen, siis nad algus eitavad seda ja kui nad kunagi hiljem tulevad, või, siis nad tunnistavad seda ja või tunnistab naine kõrval, et kui on mingi ennast tunnustav hetk, siis inimesed lihtsalt ise katsuvad. Siia lihtsalt vaja pehmendavat kreemi ja seda teadlikust, et see on sellest. Valged küüned. Taas inimesed otsivad põhjust vitamiinipuudusest, aga see põhjus eriti nende selliste pisikeste punktiformsete muutuste korral on puhtalt selles, et siin proksimaalse osa peal on olnud väike trauma, kas naha ja nahk on seal lahti läinud või inimene lihtsalt väga palju katsub seda piirkonda, tõmbab neid nahkasid sealt ise ära ja siis võib aegalt tekida sellised väljakasvuga valged laigukesed. Siin kõrval olev, et see on see pool ja pool küüs või terriküüs, et see on muidugi süsteemse haiguse näide, et sellega nüüd see traumaga ei ole seotud, et siin võivad olla siroos, sidekoe haigused, neerupuuduslikkus, diabeet, aga siis on kõik küüned haaratud. Ja selle pildi peal, see on üks haigusjuht, on üks naine, kellel on siis isseemine kardiomyopaat ja diabeet ja tõesti nagu oleks lakitud valged küüned, et see on totaalne leukonüühia. Et leukonüühia tekibki sellest, et tegelikult meil küünes selle koha peal, kus me nähtavalt näeme, ei ole enam tegelikult selliseid parakeratootilisi rakke, et neid rakke põhimõtteliselt, mis siis seda küünt toodavad ja just need, kui ta on üleni valges, siis see näitab, et kogu aeg seal tegelikult seal küünes on mingi aktiivne põletik, et ta ei lase seda küünt korralikult välja kasvada. Tegelikult küüned võivad olla mis iganes värvi. Ladina keeles O1 on tegelikult see väga hästi ilmestab seda, et inimesed teavad O1-sid mustana, aga tegelikult seal on erinevaid variatsioone ja see küüs võib olla põhimõtteliselt, eriti seenhaiguse puhul, kui siia on tulnud veel mingi kolonisatsioon, suisa seda värvi. Nagu enne rääkisin, et kui küüned löövad lahti, siia alla võib koguneda pseudomonas, aga mitte mingil juhul seda ei ravita süsteemset antibiootikumidega. See on ainult kolonisatsioon, see küüs tuleb ettevaatlikult lõigata selle lahtise osa juurest ära ja siis sinna antiseptikumi see kasvab ilusasti välja. Mustad küüned. Et kui nüüd inimesel on loomulikult teada trauma, siis ei ole mitte mingit kahtlust. Aga näiteks varbaküünel tekib ikka inimesel mõnikord hirm, et äkki siin taga mingi ohtlik haigus. Aga meil väga suureks meie abiks on dermatoskoop, selline mikroskoop spetsiaalsete LED-valgustitega. Et see juba annab meile kindla sellise kinnituse, et tegemist ei ole mingisuguse pigmentmuutusega. Ja see tavaliselt kasvab kenasti välja, kui see traumakomponentsid kaob. Sünnimärgid võivad ka küüne all olla. Nad hakkavad jälle maatriksi kohast kasvama, et tekivad ilusa sellise triibuna siia, nagu siin dermatoskoobi pildi peal on näha. Siin taas, see on üks aastate tagune pilt ühest õmblejast, et kogu aeg tema uskus ja ka teised arstid uskusid, et see on ainult puhta trauma tagajärg õmblejana. Aga kuna siia alla, nagu te näete, on ka tekinud natukene selline pruun tüskoloratsioon, siis see meie jaoks on ohumärk, et siin võib tegemist olla melanoomiga ja siin kinnituski melanooma in situ diagnoos. Et kui te näete, et siin tegelikult erinevalt eelmisest pildist on ikkagi ebaühtlased, on täppe, on triipe, on erinevad pruuni värvi, et sellisel juhul, kui te näete veel, kas siis siin all proksimaalse osa juures või küüne tipus pigmenti, siis see tuleb, sellega tuleb kiiresti tegeleda. Mõnikord täiesti süütu haigus võib ka väga selline hirmu ärata välja paista. Siin on üks tüdruk, kes tegelikult on aastaid hädas olnud soolatüügastega. Ja soolatüükaid on tal kogu tallaalus, varba vahed ja ka küüne alused täis. Ja siin ta on lihtsalt ise seda traumeerinud, et tegelikult see tüdrukut ma nägin kuskil 2 kuud hiljem, ta sai siia ravi ja ta oli täiesti küüs, hakkas normaalselt kasvama. Et loomulikult, kui on tegemist ühe sellise varba küünega ja vanemal inimesel, siis tuleb välistada paha loomuline protsess. Et tuumoritest annabki märku see, et kui on ühel küünel ja just kui küüs oleks üles tõstetud, seal all sageli on hea loomulised fibroomid, aga kui seal ikkagi vähegi kahtlus tekib, et siis tuleks biopseerida. Ma ei julge öelda ja ma ei tea kedagi soovitada, kes otsed küünebiopsiat Eestis teeks, aga kirurgid vast oskavad meid selles osa aidata, kui selline patsient tuleb.
Küünte osast praegu kõik, et kõige tähtsam on ikkagi, kui küünemuutus on, mõelda sellele, et välistaks seenhaiguse, kui on väga selline ühtlane, sümmeetriline küünekahjustus, siis mõelda sisehaigustele, et küünehaiguste puhul võib-olla esmased just ongi, et vaadata, et maksaanalüüsid, vaadata kilpnäärmeanalüüsid, neeruanalüüsid, et vanematel inimestel kindlasti. Ja hästi oluline on seda küünevalli kaitsta ja õige maniküür oleks, et küntega probleeme ei tekiks. Nii, ja siis teine osa ettekandest on siis keelekohta. Et enne ei saa keelest mööda minna, kui mitte meelde tuletada, kui palju erinevaid tegelasi kõigil inimestel seal suus on. Ja viimasel ajal on hästi palju tähelepanu pööratud just kahele patogeenile seal suus, Porphyromonas, gingivinaalis ja Fusobacterium nucleatum. Et seda teavad ju kõik, et hammaste tervis on väga oluline. Aga ka nende kahe bakteriga on viimasel ajal hakatud seostama pankreasevähki, kolorektaalvähti, isegi autoimmuunseid haigusi, reumatoidartriiti. Et suisa, et nendel inimestel, kellel suus need leitakse, on 50% tõusnud risk no, ütleme, haiguste tekkele. Et hästi oluline on hamba hügieenia, et need igeme väratid ja igeme taskud oleksid ilma parodontiidita. See pilt on National Geographicust võetud, et lihtsalt paremini näha seda keelepinda. Et tegelikult inimestel on neid näsasid seal keelel erineval hulgal ja inimesi isegi liigitatakse selle alusel hea maitsetundlikusega ja madala maitsetundlikusega. Inimesed loomulikult teatud ravimid vähendavad seda maitsetundlikust, aga ka muuhulgas suitsetamine. Et sellepärast on täitsa leitud selline seos, et inimesed, kes suitsetavad, nad taluvad natukene vähe tugevana ja mõruna näiteks kohvimaitset ja alkoholikibedust. Et seda on isegi päris mitmes artiklis mainitud, nii et me peame arvestama sellega, et iga inimesel on erinev maitsetundlikkus. Ja ka need keelepapillid võivad väga erinevalt reageerida, et nimetatakse valetaja keeleks selliseid, kui need pisikesed papillid seal peal hypertrofeeruvad. Ja sageli põhjuseks on lihtsalt üks appeline toit või suitsetamine, kõrvetised, see on mööduv muutus ja sellega midagi tegema ei pea. Must karvane keel tundub hirmuäratav võib-olla, aga üks täiesti normi variant. Lihtsalt need filiformsed papillid lähevad nagu ütleme paksemaks ja hüperkeratiniseeruvad ja sinna vahele lihtsalt jääb suu erinevaid baktereid ja korvatisatsioone rohkem. Ja kui inimene veel joob kohvi, siis ta veel lisaks värjub selle keele sealt üle. Et tegelikult selle keele puhul on muidugi see hügieen hästi oluline. Isegi küretiga on seda pinda puhastatud ja no, seda suud loputatud. Et kui on see must keel, et see võib olla tegemist näiteks fikseeritud ravimlööbega, loomulikult tuleb alati välistada selline melanoomi võimalus, metastaaside võimalus, aga ka uimastite puhul on kirjeldatud musta keelt. Rohelist keelt võib anda näiteks kandida, alati ei ole valge, nagu me oleme harjunud, ja seda võib juhtuda siis pika antibiootikumide kasutuse järgselt ja ülemiste hingamisteede infektsiooni järgselt. Ja ka mõned just hamba- ja suuloputusvedelikes olevad ained võivad värvida keele roheliseks. Valge keel, tuttav kindlasti juba väikestel lastel, kandida puhul, aga tegelikult võib-olla, mis ei ole nii tuntav, aga on ka olemas, on selline naastuline variant, aga kandidiaasi puhul ikkagi on nii, et me saame seda kettu sealt kenasti kätte, et erinevalt näiteks leukoplaakiast. Migratoorne glossiit, ehk geograafiline keel, et ka normi variant, kuigi esineb sagedamini psoriaasi puhul. Ja kui vaadata seda patofüsioloogiat, mis seal on, siis tegelikult need punased alad, selles on histoloogiliselt samasugune leid, nagu oleks pustulaarsel psoriaasil. Ja see kogu protsess tegelikult hakkabki sellest punasest alast, ajaga see lihtsalt liigub, muudab oma kuju. Ja tegelikult on füüsikud võtnud selle kätte ja uurinud, kuidas pidi nad oma kuju muudab. Ja on leidud, et samal põhimõttel nagu näiteks metsapõleng toimub. Ja seal ongi kaks mustrit, kuidas see siin aja jooksul, siin on tegelikult see ülemine pilt, on põhimõtteliselt nädalaste vahedega tehtud pildid, et kuidas see keele peal muutub.
Ja üks variant, kuidas mõnel inimesel see haigus võib väljendada seal ülemisel pildil, on selline muster, nagu me nimetame laine muster, et ongi kaks põhilist mustrit, on see metsatulekahju muster ja teine on laine muster, millele siis need füüsikud järele jõudsid. Alumine pilt on lihtsalt eksituseks, need on tätoveeringud, ka keeltele neid tehakse. Punane keel, siseaastidele kindlasti hästi tuntav, B12 vitamiinipuudusest, foolappepuudusest, et loomulikult sellisel juhul tuleb mõelda siis väga-väga laiadele hulgadele diferentsiaaldiagnostilistele diagnoosidele. Et see keel on sile, punane ja mõnikord on siin näha ka selliseid valgeid alasid, seda artisümptomiks nimetatakse. Mõnikord on keele keskel selline punetav ala, et arvati varem, et see on selline arenguline eripära, aga viimasel ajal on seos kandida kolonisatsiooniga, nii et mõned inimesed saavad sellest lahti, kui sinna määrida lihtsalt klotrimasooli või muud paikset seinevastast rohtu. Aga tegelikult selle ettekande üks mõte on olnud ka see, et lihtsalt suhu vaadates mitte jätta märkamata selliseid vähieelseid seisundeid ja erütropraakia, ehk siis punane osa keeles, mis siis püsib ikkagi vähemalt 3 nädalat, et selle puhul mitte peast lasta seda mõtet, et äkki seda peaks lähemalt uurima. Selline keel on ka normi variant, sellise keele puhul, nagu kõik aru saavad, on hästi oluline see hügeen samamoodi, et nendesse vagudesse ei jääks neid baktereid ja seeni vohama. Et näiteks väga vürtsised toidud võivad ajutselt sellist põhjustada ja kui see on keskosas, siis hästi ebatavaline haigus, aga võib olla ka herpesega seotud, et keskosas nagu ei teki ville, nagu me ootame, vaid hoopis tekivad sellised lõhed. Laineline keel, no siin on loogiliselt juba mõeldav, et need küll on väga ilusasti sümmeetriline, mõtteks võib-olla on mingisugune sisehaigus siin taga, aga lihtsalt see sõltub hambumusest, et kui need hambad sinna peale suruvad, siis väga sageli siis ta võib jätta sellist, nagu oleks sõrmega vajutatud joonist sinna. Et muidugi seda natukene rohkem esineb Downi sündroomi puhul ja kui on mingid granuloomseisundid, et Melkerson-Rosenthali sündroom ja sellised sarkoidoosi ja sellega kaasnevad, mis siis põhjustavad makroglossiat. Haavandid keelel, no nahaarstidena meie muidugi kohe mõtleme süüfilise peale, aga no seda me tegelikult näeme ikkagi väga harva. Ja sellisel juhul muidugi see haavand on valutu, aga sageli need haavandid on ikka valulikud seal suus ja kõige sagedasem põhjus on siis, kas on siis tõesti hambumuse probleem, proteesid hõõruvad, on väike trauma seal taga, teatud ravimid võivad ka suhu haavandeid põhjustada ja loomulikult diferentsiaaldiagnostiliselt erinevad soolehaigused, vaskuliidid, et kui on mõlemal pool keelt haavandid, siis ka buliimia nervoosa peale eriti noortel naistel tasuks mõelda. Ja ka suitsetamine ja alkohol võivad põhjustada iseemilisi haavandeid keelel. Aftid on pea 10-tikul inimestest esinevad ja kuna nad on lühikest aega, võivad küll korduda erinevates kohtades, siis paljud on sellega lihtsalt leppinud ja harjunud, et ei teata, miks see tekib, et võib olla seal taga autoimmuunne selline eelsoodumus, aga on leitud, et see on tekinud jah teed sütotoksiliste rakkude hüperstimulatsioonist. Aftide puhul annamasti just see anamnees ja kliinik tähtis. Meie nahaarstidena vaatame ka vililiste haiguste võimaluse peale, aga siis on ikkagi tavaliselt laiemad erosioonid ja muu, kas siis nahalööve ka seal juures. Aga kui on korduvad aftid, siis võiks ikkagi üldised vereproovid üle vaadata. Kliinine veri, ferritiin, foolappe, B12 vitamiin ja siis põletikulistele soolahaigustele mõeldes siis transglutaminaasid ja siis kalprotektiin näiteks. Et kui on nüüd selline äkki tekinud haavand suus ja meil on kahtlus siin mingisuguse suguhaigusele, siis on olemas võimalik ka sellest haavandi põhjast võtta suguhaigustele PCR-uuringet, kus on siis see süüfilis ja muud harvemad sellised haavandid põhjustavad suguhaiguste tekitajad sees. Ja sujuvalt nendest suguhaigustest siis HIV-positiivsetel, et keelekülgede peal on siis tõesti sellised valged naastud, see on siis karvane leukoplaakia, et see on tekinud Epstein-Barri viiruse reaktivatsioonist, et loomulikult ka muude immuunpuudulikuste sündroomide puhul on see võimalik.
Leukoplaaki puhul veel paar sõna, et loomulikult kui inimene suitsetab, kui eriti kui tal on veel harjumus näiteks ühepoolselt seda teha, siis selle koha peale võib tekida leukoplaakilisi naaste. Isenesest iga leukoplaakia on ohumärk, eriti kui sinna lisandub veel punetav erütroplaakiline ala. Väga sarnane võib-olla sellistele valgete leukoplaakia naastudele on lamelihjen, üks nahahaigus, mis võib nii küünel olla kui ka suus ja siis tavaliselt keel on selline nagu võrkjalt valgeid jooni täis, see Wickhami võrgustik. Ja see on hästi klassikaline ka suulimaskestel on seda näha. See võib olla ka naastulise variantile nagu siin pildi peal või populaarsena seal suulimaskestel. Seda ei ole võimalik sealt pealt eemaldada nagu kandida puhul on. Ja selle lihjen Ruber Planuse ravi osas on viimasel hästi palju just räägitud sellest, et kui inimesse väga ei häiri, kui seal ei ole seda erütroplaakiat, seda naastulisust, siis noh, kuna see efekt on nii halb nendel vaisetel ja isegi suukatsetel rohtudel, siis agressiivset ravi nagu mitu korda mõeldakse, kui alustatakse. Neoplaasiatest paar sõna veel siia lõppu, et tõesti suus melanoomi on väga-väga harva, aga kui ikkagi mingi pigmendi laik seal suulimaskestal on, eriti siis noh, on rohkem seda küll suulimaskestal bukaalsetes osades, aga ka keelel. Aga sagedase maigus pahaloomulistest kasvatatud on lamerak kartsinoom, et mis on siis 90% suulimaskesta vähkidest, sagedamini siis huultel, keele, küljel ja all. Nii et kui on vanemaealised mehed, suitsetavad, tarvitavad liigselt alkoholi, et siis kui tekib ikkagi sinne juba plaak ja sinna juurde tekivad veel sellised punetavad alad, siis kindlasti biopseerida. Nii et need ohumärgid on seal lõppu veel toodud, et kahtlustad üsplaasiat, et kui on tugevasti infiltreeritud, verukoosne või erosiivne muutus, kui on haavandumist ja kui seal on ka punetavat ala, et hästi on seal ingliskeelne rule, võtab need ühesõnaga kõik kokku. Teadupärast kuulus psühoanalüütik Freud oli kirglik suitsetaja ja tegelikult ta viimased 16 aastat oma elust võitles ka lamerak vähiga keelel, nii et tal on tehtud üle 30 lõikuse, aga ta oma suitsetamise harjumusest siiski ei loobunud. Nii et ma loodan, et ma sain anda sellise üldise ülevaate lihtsalt mille peale mõelda, et loomulikult see on kaduv väike osa kõikidest haigustest küüntel ja keelel, aga annab väikse ülevaatega, et millega nahaarstid lisaks nahale veel tegelevad. Ja üks selline diagnoos veel lõppu on laiskeel logopeedidel, nii et kes järgmisena tuleb siia ettekannet tegema, et logopeedid soovitavad oma keelt ka treenida. Keel on üks tugevamaid lihaseid meie organismis, mis 24 tundi töötab, et une ajal ka ju, et sülg ja kõik ikka sinna kurku ei läheks, nii et kui on aega, siis mõtetes niimoodi alguses aeglaselt ja pärast kiiremini, et neid läbi harjutada. Aitäh! Suur tänu selle minimaratoni eest läbi küüne ja keelehaiguste. Meil on võib-olla aega üheks küsimuseks, kui on selline põletav küsimus. Kommentaar. Palun! Aitäh! Mul on selline küsimus, et kui nüüd tõesti arst näeb, et on küüneseen, kahtlustab küüneseen, kas ta võib alustada ise ravi või te tahate kindlasti, et see PCR oleks enne tehtud? Peab olema kindlasti võetud see proov, et on kindelt, et on tegemist seenahaigusega. Et ma pean ise ka tunnistama, et residentuuri ajal näiteks üks patsient ütles, et noh, tegelikult kliiniliselt oli küll väga klassikaline seenahaigus, aga ei tulnud proovist välja. Ja ikkagi ma mäletan, et residentina ta suutis mind veenda ja ta kirjutas algirja, et ma olen teadlik, et see on negatiivne, aga ma ikka teen selle proovi. Ja läks 5 aastat mööda ja tegelikult talle uuesti see asi välja ja seal tuli sidekoja haigus välja pärast. Hiljem diagnoosina. Nii et tegelikult see peab olema kinnitatud. Ma saan aru, et perearstid on raske seda PCR-i võib-olla määrata ja teha, aga seal peab olema kas või mikroskoopia, et seal on seeneosised leitud külv või PCR-i.